be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fight a battle or anyone. We are not be defeated anymore. We are not be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fight our battle, and He won. We are not be defeated anymore. Let's go away, money. Matoteleto e fire inai. Matoteleto e fire inai. Matoteleto e fire inai. Yesu keriso ole alo ole atua. Taule taua ole manu malo. Matoteleto e fire inai. Matoteleto e fire inai. Matoteleto e fire inai. Matoteleto e fire inai. Yesu keriso ole alo ole atua. Taule taua ole manu malo. Matoteleto e fire inai. We are not be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fight a battle anyone. We are not be defeated anymore. Waftai tamal nei vaenga o le auli, oli o mato loto ma fia tamai au wha manuianga whelanu lanua I lunga o Samoa. Whaftai mono ua tunu. Whaftai le lie mo tangata I lunga o penga te whailangi whaftai mo talo sanga. Whaftai mo le ola tatalo ma le fina watu I ate oi mea le leima mea sili. E porkana me lau whanau le nei tuaso ai mainu e mamao le ala. Mātou ilo le ala o mātou whai malangai mātou te lei o le unga o whia fōi le mamao ai mātou te wala au. Whanga mai lau whanau le I le manai. Hallelujah mātou te ai pia le I le aunoa. Hallelujah ina ia mawalunga lobi inga o mātou o ia I le soifuanga nei. Ona o Yesu. Amene, amene, amene. Malor soifua, fatalo fatu Samoa, lo watu nuu, fatalo fatu fana wale tua, le ainga le fatu atua, ile a nga imai, ile neiva e nga ole aoli. Hallelujah, ia tatou pol kalame pe ona e masani ai. E pe o tama futa I lea taimi ma lea taimi ia maua lunga sevi ingo le tu haftai lau tapo inga Samoa. Haftai lau tapo inga le aingo le whatotua. Haftai lea tali I mrea fine o lea tu whaia mea sili e maua lunga ai le vi ingo le tua ia ai mainu. O ipu vai te toa ia. Ia, tato ia ili malo. Mai ele I mo tatou fia tatou vai atu I mea uma ia whamtara loto le anga lei o le nganga pa ia I taimi uma ma lea I tuaso whatalofa le aingole ai mainu e mamao le ala ia vi ia le li malo vale nolo vale sua talofa as Salaina oloa tofua talofa tim Brown William o talofa timi talofa taimole fatalofa
Paula kalawati ia malo le soifua ia ile ngale le o le tua fa mo le fa ta lo fa ai ngol fa to tol nei vaenga ia tolu sau ia malo le soifua ia le tua haleluya ia to I fa tuai mai lepa ia le li praise God fai va toa lo le si wao nia malo le soifua faaftai le angai mai ia tapanga James nanieng hallelujah talofa le tine lea mai Brisbane po New South Wales Australia folole fualau talofa tinata talofa tua fine vi ia le li ia le angale le ole so vita so to vita siosi so vita siosi talofa lava o meka ta vale vi ia le li ta si meki vi ia le li sio suati onesemo vi ia le atua anga le atua misa tamali I to mata talofa ana tongia haleluya le tinata talo malosi lungo le moli o le ava e nofo lungo le mei le moli emo atu I so se tafa o Amerika Samoa haleluya le tini o le moli o le ava mai la uli I talofa lava ia va o tupua fui faololo vi ia le atua fatai ana mo le fatalofa vi ia le ali praise God ia le ali praise God hallelujah Derek Lau Pepe talofa hallelujah ia Francis Sam Yona talofa ia le ali atalo fatwa le aingo fatwa tua ma aingo le tua le vaengo le aso ia tato ia I fa manu yanga le tua ma ava le ae ia tausi la faele ia praise God ia ile anga le leio le tua ia il fa manu yanga le tua taima le utu va fusi ia talofa Yohane vi ia le li tu mafiso kuresa ia via leli tato yaile tato polkalame ai mainu e mamao le ala ia le tua ia tato fesili mua tato yai haleluya o aile ai na malepe ilalo ile viinga ia na ai te loanari ana matua Siva talofa Timoteo talofa ia fa apa ya tuma fa talofa ya to el tina fa mai se ma fa ile nga no le li ono le maftanga ma tato tina matua ia angale ya tu le atua fa manu ia tu le atua ya te olu ma le fa nau ia fa mai se fa ma fa ina sio tato ai nga ato mai le tu ia alu male Manuia malanga sio tato tina Olive Fliu talofa umi Moana Ponsnaski hallelujah talofa ele wo mo mai le watali mo mai ole fesili le latu o ai na malepe le viinga le watali mai hallelujah tine masani tine hallelujah ile ava ya tu ile le watali mai si vo Jericho hallelujah wong chong soup wahoo soup ten Kentucky fried chicken oh ya lang ele fa soup banana soup afato soup ia ma ai se man o niu ole meleta ole afato soup yo le macaroni fa la po ape yo lo lima le a mai lo le saka okale au le masa na fa ia tongi ai mayonnaise oh fretuli talofa sola siusta vi ia le il nei vaenga hallelujah afane vai sa wonton soup combination soup wa e mai le wonton soup esele mana yo le mena ia pe se fatu mo ai totonu pe uta va ai se mo se maso fa mo New Zealand hallelujah praise God hallelujah
le ulua ia li I Pauline talofa la waki talofa macaroni soup oka sele mana ia soltini le vi ia le lia whaftai siva whamanu atu le atua ile ainga ile le foakona vi ia le li anatongia Jericho malia fui maono talofa combination soup Hallelujah vi ia le li awane ngalo ya te oe so stai mi tapena me mo tato pokala me tapena me supo Hallelujah so sto ngalo pipi soup teki tail soup ioe o kalo walu tutu ila la ko ai le fasi ile me o nga pipi o tangi va pe o ita ile ma fo te vai na o muli au pipi ma ia ma to u polo ai la to Tau si la paele talofa. Hallelujah. Ya combination soup malo tine le na fai soup o tele sol. La mortine manono tine masa lo sawa se fish soup. Mata ele soup. Hallelujah. Pussy soup. I ale o ai le nuu. Hallelujah, pole a aina talepe ilalo ile vi inga lua tato tali mai tutu ila Amerika Samoa le moli o le ava, male tali mai le manga whala wiloa pene huro, hallelujah, ia whaafsangai, hallelujah, male tula fale Samoa lo faila na la unga whaatuspa ia, o le fale na, hallelujah, o le fale tua ia si iwa, vi ia le i, whaavae tu unga, ai mainu, e mamao le la talofa solo suta Isaac Jeremiah fonoti malo le soifua lua tato tali wa ai oka wa overtelo tangata ia nga ia to le no umale ai na toli ilalo le vi inga pena palasi le vi inga pena male pelepe le vi inga oka te lo apo ai te tele o a me te tele tau mo faima ye fasi o la malanga le boli ot wana me tau mafai me pe fa au mai el fa no ho e malepe I lau vi inga ole mana le ile langi praise God vi inga ole mana le ile langi o vi inga ole mana langi Kalo fuyama vi inga e ole mana e tatala fai toto a ile tupu o tupu fatu ele tangata fatu pesele aisea vi inga ole mana leile langi o afainga ta o anga mai ate o ani fafita uli o ani futia o ame tutupu ile ataimi inga e ole mana le ile langi e vi inga moke taparo patitalo le mana ile langi Inga ole mana e tatala fai toto a ile tupu o tupu ele we fala como el pesel vi inga ole mana le ile langi ai lua tali ai lunga ele oilo e tanga tali e toti lo tato wali vi ile tua Hallelujah. Hallelujah. Vi inga ole mana le ile langi o ile nu umale a aina fa malepe ilalo le vi inga na alpe peso le nu ma ala langa le nu le vi inga va ko malepe ilalo. Ia wala va ia tali e lua tato te tali ai a. Lalo pua keti talo falava. Lava tatou tali elu a tatou te tali ai tau sangatani elu malo le soifua fata alofa to foi le angelu tau le sunga le fatonu ta alofa lava spaita alo sanga ta alofa o aile no una talepe ilalo ile vi inga to e tasi le wato tatou silile
Hallelujah. Praise God. Ia watali le tātou fesili. Hallelujah. Praise God. Watali le tātou fesili ole a aio Jericho. Ia watali mai. Ia leu tali mai le angelu tau ole a aio Jericho. Tolu tātou tali. Hallelujah. Praise God. Praise God. Ia watali le tātou fesili ole a aio Jericho. Na abe. Ilalo ele au fai pese po le vi inga Israelu po le au fai pese. Hallelujah. Tama e peru, mateine e peru. Hallelujah. Ma ila atona o e tau le tau ana o le fata milo ile ai. Hallelujah. Alanga le vi inga ia sao ai fai umai o tahuhu. Hallelujah. Hallelujah. Se ese a fo isole ka fai a fo ia lalo pua keti talo whaftai mo le tali Jericho. O tali tato vasili o Jericho. Aitu e samia talofa tau sanga tani elu talofa. Vi ia le li whaavai tu uanga talofa. Ua maua le tali o le tato vasili o Jericho mai otahuhu. O ia le fuoso mai foile Jericho mai sale aula. Whaftai, o tali tātou sili o le aio Jericho. O aile nu una maua na manuia ona manu le pela. O aile nu una manuia ona le pela ona manu. Ia. O aile nu una manuia ona le pela ona manu. Gathering Timaron Atiai, hallelujah, talofa. So vita siaosi, vi ialeli, valopau sema, talofa lo ainga, hallelujah. O aile nu una manuia ona manu, le pela, tali mai ana tongia le tene mai Amerika Samoa le molio le ava, hallelujah, o suria, o le malo suria. Hallelujah. Ai maino e mamao le ala. Tasil tatou tali wa ngai mai. Ile nu una manuia. Male a ai na manuia. Ona o le tala winga iana manu le pela. Benjamin and Famanu anesi talofa ne oli. Ia leli. Tasil tatou tali le wangai mai. O watu ilunga malelima sfuru almost 100 tangata wanga ia tu ilunga ai tasil tatou tali le ua iai. Lua tatou tali si Iva Timoteo, whaatai whaletua ma le tali Suria o le aio Suria. Le nuuna manuia, hallelujah, ona manu le pela, wa abe le tala wa whaamaloloina le pela, whamai wa o ai le manuia i to tonu o le ailea, wa o le ailea e sawaina a manu. Ia. Hallelujah. Ele leile atua i te miuma. Ma lolosu mal fa minuti e te ai lei tu la e se fulu malelua. Praise God. Mali e ia hola utala le fia fai atua na saulo uso lo uso awa ona avela na sanga o pepa fatu sanga na mai lo watali i mai a onga na saua solo mo le mai ava talofa ai saua ila mo le pepa o tango saulo mo le o saulo matu falo le pepa sanga le sole wo ti o ana nei na taua ia usanga
au vai atu ana nei lunga le Facebook. Ola e tuk mai sanga tanga tau e sama mana ia to e malolosi mai. Au sanga lai tono le ulo tu lou elei. Mo uwawe ta mo e mai whai pokalami. Aina fia saka ata sanga. O whi atu ilo uatali atu ilo ailu ngopo saka sanga ia tu uai o. Ole. Au vai atu I sanga le au whai atu le au lelei. Au tangoti au sanga e pa e mau te lo ilo lapo o no pau ole. O lo ulima e pa e. A ole lima ole lila e sama au a mana ia. O se ila ilo ape a saka. Na fia mai e whai el pokala me a whai e saka atu nei e pa. Ole ale au mai. A whai e saka atu e sama ole a au mai tai au. Pe a whai tātou te au le atu le ola ma le malosi. Vi ia leli ai mai no. E mamao le ala. Ia watali I tātou visili, so pere ka lia e pere ia se ia watali I tātou visili, ia nā le lua whai a tātou talia ua au mai tātou porkala meri. Ea kore kele o le kangaka, mata, tele o le tangata tilo, ia so ia. Paule me ia e tilo, mata ofi, mata ofi wa oe ale tate mafuta ia so uma. A fesili fo inei wa leva na fia sui ni fesili. A fesili nei mai le lua afe, lua sfuru lua, lua sul tolu, lua sul fa. Oi mai lua sfuru, lua sul tasi, lua sul lua, lua sul tolu. O fesili anei. E taipe ia, me fa ia I ora su enga fa ata mai tio le form 5 ma le form 2. Nana fesui ia le fa ia ele au tongi pepa. Ia ael o fesili ana. Fatalo watu muli anga la usunga le fa ila utusi awao. Hallelujah le kalesia malosi ia pia lua talofa pulipu au elise mailo talofa hallelujah praise God ole fesili ia le ufa mai o lauli America Samoa le nu una manuia ia na manu so le ini tangata le pela ina ali va kwali ole angelu tau ali ma fai foi vesi le vasenga iau I meangi Hallelujah, tausanga tani elu talofa, vi ia leli. Ua talila tatou fesilu. Talila tatou fesili. Praise God. Ole nu ua suria. Sa ole lei. Ua talila fesili, ole nu ua suria. Ia, alang fo ole matauli, ole sanga foi na tongi le supo. Le alala al guatu le te ole corn soup. Le alala fai le corn soup al tamaloa. E ai pela o telefoni. Hallelujah, au te iloa mel mato fale leo. Ia ua tali la tatou fesili. Talo sanga so saia te talofa. Tali le fesili o suria. Ole nu leo na manu. Ole nu le ina ua alu le tala ua faa malolo ina. Ele tangata o le atua na manu. Ole faa malolonga. Hallelujah, wa ave le tala o le faa malolonga. Ielo se fufo fa ele faa kaulai. Ma nei ale ave le tala o le faa malolonga. Yesu keriso. Moira tupo ta femali. Talofa. Ia, o le kon supa. Ia, faa ngama ta sanga supa ali ana. La ai se aso fo ila amaya I asu ia te uto fa pe ai e faita no oso nele tai au tau sanga e tolu o saulo uma vane le porkalame o saulo le tipiti tai tolu ia ame lotu le ulo la ka ki le ulo a wo te lo tango to vai to e sawi lunga le porkalame le tang niki sola talofa pati pena ia talofa o vai a tunga lunga so la sol porkala la fare le mai sanga la tamale na o sanga na vatu I o le pepa sanga o ara le o solo o mo flaxole o fai mai me ke kai a fakarikali o sanga nga e ke dio ke velea ele po ia la no foi sabe so la fa tolo ele o saba I lau ele manuia ai mainu e mama ole ala mali besta palangi talo fala le sia tato stali tato sili o ai le tamao kitiona o ai le tamao kitiona o ai le tamao kitiona
Ia. Alo fatu tene America Samoa. O ai le ingoa le tamao ki tiona. Hallelujah. Olive F. Talofa. O ai le ingoa le tamao ki tiona. Ia, vai, fai le lanza ka malo le supo, ma ne po la supo, ai foi supo affato, ai foi se affato supo le angelo taule, Niki Paula o Apiseru, o ai le ingoa o le tama, o Apiseru o le ingoa le nu, Apiseru o le ingoa le nu, malo Niki talo pa le sunga le toina, o toina mai timaru, ia le li. Ia malo leo tali mai Niki o Yoasa tali tato tali o Yoasa tali mai ia le angelu tau o Yoasa. Hallelujah. Mareta ete yuta sanonu talofa. Ia lea wato e fa sa fa mana ia mai tali to e fa lautele tali ale to ina Yoasa le sa Apiseru. O le tangata mai le a aio sa Apiseru i le nuu haleluia o Manase. Talofa folangala Apulu Sioeli Alipata Vaumuyo ane praise God malo Caroline Falalupe tali mai ya malo faupa o Yoasa tali mai Anatonia o Yoasa Fetu fau mayama o Yoasa. Hallelujah. Praise the tama o le laumua. Praise God. Hallelujah. Ai mainu e mama o le ala. Hallelujah. Ia, ua tali tato fsili le na watu o ai le ingoa o le tamao ki tiona le ua maua mai le tali. Hallelujah. Toru suma toru minute te ai le tu laes furma le lua ai tali lo le fsili. O Yoasa, whaftai, ia le ali. O aile a aina ulua I whaia I Yesu le ulua I vāvenga. O le ulua I vāvenga lava na whaia I Yesu pe una whailoa I le awhionga pa ia le atua. O aile a aina whaiai. Talofa whalia, miracle lawano, talofa. Praise God. Hallelujah. Yeah. Whaftai le tu. Ia le li na ua. Ua mau mai le tu ainga I le awali ia o Yoasa. Hallelujah le tu ino Yoasa o sa Apiseru. Ia le tangata mai Manase. Whafawina tani elu talo falo uso mai o Tara. Faolo Saula talofa. Letisia. Alai talofa tio tuila epa malo le soifua Immaculata Bridget hello Asotolu Ezekia malo le soifua o fea le ulwai ai na faya Yesu le ulwai vāvenga le watali mai Anatongia o kana I Galileia le teine o le moli o le ava mai America Samoa. Ia so mai maletali Benjamin Famanu anesi o kana I Galileia. Tali mai fitu fau mai ava o kana. Ia leo tali mai o malai olo manafuanga. Ia Vavtai Niki, vavtai maletali. Pena waita talofa malo fo pa kana I Galileia. Fa fawina tani elu. Hallelujah. Praise God. Le tamai titi o Tara. Ma le tamaula vale mai o Tara kana I Galileia. Ai maino e mamao le ala. Praise God. Ua tali le tato fisili. Malo le tali malo fai tautusi. Malo foi matamata ya malo foi sa ili masue.
ua tali le tātou fesili, le tio tui la epa talofa. Hallelujah, tali le tātou fesili, o kana I Galileia. Le na whai e le urua I wawenga, e winga I le waina, te no oe, ale ai Yesu, ale ai Yesu I semea, te lewa ai se mea fau. Ale ai se Yesu I se wha moe moe, ele ai se winga. Hallelujah, mana I ele ai o Yesu I te mi uma a tanga I sawai, mai a whitou fau. Ole, whaptaif tu wau, tai mo tanga I sawai, fei, talofa fei, mi ia le atua. Ia sa ole le tine leo angaso leo le au le leo le wasenga le chai au. Kone lio le ota Solomona, talofa, talofa, talofa. Riloi tautalangia vi ia le atua. O le isia tātou fesili. O fea le nu o la salo maona tua whawhine. O fea le nu o la salo maona tua whawhine. La salo fo ile ntoe whatu e Yesu mai le tunga mau. Ia le li. La salo fo ile an whatu e Yesu ave esele maa. Mai mareta Yesu ua po whai le tunga mau. Ua elo. Ua manongi. Yesu ave esele maa. Ana e talitonu mai. Hallelujah. Te wa aile mamalu o le atua mekles wasu. Talofa, talofa, talofa. Hallelujah. Mary pata ava oswa uu talofa, talofa. Tua fine vi ia le li. Ia malo vi ia le atua. O fea le nu ia le utau mai anatongia. Hallelujah. O le nu o Marita, ma Maria, ma la salola tua ngane o Petania. Fatalo watu la utalainga, ma tua futalai. A sengi, a lofa anga sao, lua pule. Talofa, talofa, talofa. Benjamin and famanu anesi maletali Petania. Ai mainu. Rosemary Sam talofa lava, tasiten, talofa, sole atali isan, ia malo, manuia ngan vego leia somre, o se talofa atu I lo tua fine le wanga I mai farotane, talofa tema, fatai bolfa talofa, leo lo le leimia uma, fetu fuma yama o Petania, o fele nu o la salo, maona tua fa fine, malo fo paa, Petania, anatongia, Petania. Hallelujah, yes. Lea watalimai le angelu tau o sale aula. Oh, isole. Fafowina tani elu o Petania isili mapapa. Woika. Ale. Ai sale. Ole nuunas, ole steni o temali. Mastamo ten. Ia manuia whaftai whawina. Hallelujah. Tali mai tema o Petania. Tali mai anatongia Petania mai manono. Ia Petania mai manono. Fish shop. Hallelujah. Ole nuule tawa ai ele meta ole whanga pusi. Oka di mawae. Ia watali tātou fesili. Hallelujah. O Petania mai manono tai. Whātai o nune o la salo manaon tua whawhine. A whe soa I a leli. Whailo ainga mainga a whe soa I leli. Whamanuia I leli. E tali ai leli. O ai lale winga o ia mea ia iai whatasi ma le nganga pa ia I teimi uma. E a whio atu ai le nganga pa ia le ainga o le whanau le atua. Waiana upuia. Waiana talaia. Ina ua mātou whalongo ia mea o na liusua vai leo mātou loto. Ina ua mātou whalongo I tala wa au mai a te autou malotou no ule matautia. O na liusua vai ai leo mātou loto. Ai mainu. Ina ua whasu minuti te aile tu lai se folo malelua Nick Pakamek talofa. Vi ia leli.
Hallelujah. Ina o mātou whalongo ia mea o na liusua mai ai leo o mātou loto. O ka he o ai e ana ia tala. O pui ai. Lea ua tali mai tema. E sao to mai tai o ra awa tangata o le nu. I tangata o le nu tali mai foi ia. Hallelujah. Ra awa mai salamumu. Ia le tali le angelu tau. Ia tali mai foi ia le toina o toina. Mai timaru Nick Paula ra aba, praise God. Hallelujah. Ia tali mai foi anatomia ra aba. E te wati se fulutolu talofa tali mai malo fo pa ale tama. Hallelujah. Ole la mua Wellington ra aba. Faolo se ula talofa fa manuia tu le tua ile ngai mai usio tato a inga. Ana tongi ia ma le tali o ra ava. Ai maino. E mamao le ala. No matou whalongo ia tala o na liusua mai ai leo matou loto. Tali mai le whaletua ia si Iwa Timoteo ra ava. Hallelujah. Ia. A fionga mariko o talofa. Whawhawina tanielo o ra ava mai sanapu. Ra ava mai sa napu sole. Fa pea wele ini ra ava le mai le nu ule le angelu tau ali. Fou mase hall talofa. Nick Paula ra ava o le tupunga o le mesia fa aftai. Ia lea ua awala tatou tali. Ra ava le fafine sa nofo ia riko. Hallelujah talitonu lona loto ile atua le utato fala ko ya niki o le tupunga lea pole to ala fa auta ma le mesia o fine ia to tolu tamara ra aba maruta o tang fine onu e se fine uta ia aya fa manuia le tete leo la to loto na faia ila to matala anga wa break le record e na o tamai fa ali le ngafo le nu o Israel awali ali mai ia ra ava whaftai le angelu tau ra ava le antio anatongia ta lea e whatu pua le whalame lave pisa ai ma bevesi ai vasen mea lea so le whai o lana supo wale ma ona i lana supo whai mai ana tala e whavevesi ai vasen ia whaftai wa tali tato usili o ra ava sita taala talofa. O leisia tato usili. O aile tangata na ola ile nu o manuia ai fia alu ile nu o le malaya. Na ola ile manuia, na ola i wha manuianga. Alale wa lotu atu malfana we o anga ile nuu le puapua nga le nuu ele o se nuu manuia alale wala ala atu ia o ai le tangata lea o pasta Mike mai sale aula ia tema Obama Naomi mai preta Naomi mai ngatai vai o isole ana tongia Naomi tema Naomi malona kiliona maruta malofo Naomi Hallelujah anatongia Naomi mai sale aula oi Kalo faila bukwai vai ali ia sale aula ia si Iwa Timoteo Naomi faftai faltua Hallelujah praise God Andrew fepulea I talofa lava.
Haleluya. Ai maino ia le ipu vai la valanga le sakanga usanga. Tilo a umal pokalame le o wanga ia tuloa ia e sakasanga. Haleluya. Sarala salo talofa. To fine le angai mai. Ua tali tatou fesili. O loma tu ona omi wapi fo ya o ia le ma o an meleka ai o an meleka ma wapi meleka ia male loma tu ona omi fetaringa talofa Susana talofa na fa yatu wa ale oso mai ale tini loma tu tatou wo fa loma tu mi tatou wo Press to loa peti talofa. O ai Naomi fail to ina fautuanga ana lelei fautua o te loa elem faina o ia uno fo nofo fo ina ba anka ko ka ngasiasia ai le lo woti ai isto alongo I tu mua talofa ani moana afoa talofa lana papali malo le soi fua ua tali tatou fesili ia o Naomi le esa waima Abimeleka vi ia le ali Haleluya. O ai le profeta e ana le alanga le a pele ai ni povi le fale povi pele ai ni vine e fua mai pele ai lava semeo o te wha losi pe ileli. O ai le profeta e ana ia mea. Fai le la finaunga na finaunga ile atua e murmuliane ua whape ane. Pe le ai se povi le fale povi. Le ai foi. Haleluya. Ni ma moe. Le ai foi. Se vine ai o te ma losi pea. Sarava ai talofa. Tunia tupu se talofa sapa kuka mai le pa. Oka e ali. Mai le angelu tawo sapa kuka. Mai achema o sapa kuka. Anatongia o sapa kuka. Haleluya. Sapa kuka e tolu fai pa sumalfitu na wanga mai malo fupa a sapa kuka. Haleluya. Sarava ai sapa kuka. Ai maino e mamao le ala a o anga e mai a tātou tali ese. Anatongi ale teni o le moli o le ama. Mai lauli I Amerika Samoa o Sapakuka mai Amerika Samoa. Haleluya. Fasoa Josefa. Luka Sanerivi. Talofa. Ia ai maino e mamao le ala. Praise God. O te malosi, ngalu e pea, tatalo, finau, upea, ua maulo toya oe lo atua ele mafai asuia lo unau ia oe pelefonga mai le vine ele mati le olive fa umatia le la fuma moe le fanua tu maulo ufia ia o
oe ele mafai ona sui alo una ya oe ole profeta o Sapakuka. Aleluia. Vi ele atua. Whaftai mo le tali, whaftai lo wainga le whamalosi. Ia whaftai fui mo le tali ino le tātou fisili. Aleluia. Praise God. O le ale winga o le upuleke ono. O le ale fwai numera le ta o le winga o le upuleke ono. O le fwai numera mai Roma. O le fwai numera mai totonu o Italia ma Roma. O le a se fama tala ina. O le fia le numera lea o leke ono. O leke ono o anganga leanga. A o le ale numero le au tau malosi lea o le au foi numero le momia. Le ua tau atu le au tau le a Roma. Na le fasio tangata fasa taulo tangata Derek Leo Pepe talofa. A ole e fia le numero e tau o legend. E tau le ngana Britania legend. Hallelujah fingo fia le fa longo liste ngata. A le o tale mai chema ono afele au tau a Roma. Ana tongia ko akele te moni. Paftai Mike anganga leanga. Hallelujah. Hallelujah. Leke ono. Ia le ali. O le mo miel numera tonu a eta ua o le leke ono. Ia. Paftai mortali. Paftai foi mo anganga leanga. Ia. Fori ka bai pesi anganga leanga wale abai se supong ele uli a. Hallelujah. To tele te moni maya anatongia e ono afe. Le samu ese asiata talofa. Elena El Faitala talofa. Jema. Ono afe anganga leanga na tutuli e Yesu. Ai mainu. E mama ole ala. Praise God. E pene sananai talofa. Siva Timoteo fa taifa le tua mo le tali le ke ono. Hallelujah. Ia o le ke ono alo fia I loa la le numera o le ke ono. Hallelujah. Le numera le ta ua o le ke ono. Ia ua tali il tato fisili. O le ke ono. Ia o anganga leanga ia pole numera ono afe ki a polo nga kukuli e Yesu a lena tuli papua ia malofo pa ono afe tangata leanga anganga leanga whaftai ea le opa I ono afe anganga leanga I oka huhu ole ia tele mea lai tau masi angeru tau ali e tau male ange marekom tau pueiva lima fai pueiva mai a chema ha Rosa Mika alion talofa bi ia le li ua tali il tato ofisili o anganga leanga e ono afe o le au tau na ale nu leo Roma whaftai si iwa mo le tali ono afe leke o le tali na le ono afe o le ngoa na o le ono afe o le leke ono legend. Hallelujah, le au tau tangata Roma. Fia e fasa tau tangata. Sauraba ai talofa vi ia leli. Ia wa tali tato fisili amene. Oli le ali I o lo umalosi le a feu tau maulo umalosi. A feu tau maulo fia ona o le nei foi vai tau. Hallelujah, ele o lava sau tau saminga, ele o iei sau fasoa, ele o iei foi sau one thong soap, ele o iei foi sau combination soap. Hallelujah, ia fai mai le upu oli le ali I o le malosi lea. Hallelujah, o fea le tusi la iai, o ai le tusi e iai. Iai lo fo ta upu ma le fai upu oka semana ia. Ta uma ia te tatou mu tatou haleanga fa atasi ai.
Hallelujah. Praise God. Oli lea li I olo umalosi lea. O le ale tusie iai peon fai atu e ti ngā mawhainga tālo o tātou whawhea ngai. Ai tātou te maua, hallelujah, se malosi whawhawina ina ua tātou pe pesa I le maulea. Oli I lea li I. Olo umalosi lea. Leo tali mai jema, Nehemia e valu fai upes folu, tali mai anatongia, Nehemia. Hallelujah, hallelujah. O ka ta nice le supo le toi ina mai min le toi ina mai timaru o ka e solo le supo ma moe. Hallelujah. Fata umona si ima ilalo a woi ma le rice. Yeah. O sole malo anatongia Nehemia mata upe malu fai upe se fulu. I Jordalo talo fa. Se itu fai foli le na super wa e ma se valele se supo. Hallelujah, tutongiane se supo ma le angelu tau I ota huhu. Vi ia leli I. Hele kana Samuel utalo fa malo fo pa amale tali Nehemia. Via ake entalo fa fatalo fatule ne ia oli. Hallelujah, waiai, vai enga ma vai tau maftanga, ole ainga ma le whanau, ole atua, silipa, mātaio. Hallelujah, tālofa, I leangai mai. Praise God. Vi ia le atua. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Ia. Nehemia mtap Susana le teine mai, hallelujah, in New South Wales. Ia. Maletali, hallelujah. O Nehemia mtap walfa upesfolo. Ai maino, watali tato fasili. Lea wa ye tali tato sili e peona wina mai. Hallelujah. Ole mta upe valu fai upes furu ole tusia Nehemia. Hallelujah. Ni ia lea tua. Oli lea li olo umalosi lea. O ai le tangata na fatonu ina wa ai malepovi. Ia o te iloa o le tatou sili muli lea mo nei vaenga o lea uli. Whamunu atu le atua ile angai mai o si o tātou a inga mai ei fo ile polo kalame pei o na ngafa tauli mai ina le yaso. Hallelujah lau polo kalame o ai le ingo le tangata na a ai fatasi ma le povi o na poto ai lea. Ia, mo le atu fo le nganga whaftai le a ingo le fatua tua. Lau polo kalame ai mai inu e mamao le ala. Hallelujah. Wa tale mai jema o Nebukadnesa. Whaftai anatungi al teini al moli o lewa, molo whaanga. Whaftai, tale mai Susana Fetalainga, Nebukadnesa. Talo whawhalatua, Florence Naivo, vi ialeli. Praise God, le toi ina whamawalunga o Nebukadnesa mai a jema. Tale mai malo fau Paa, hallelujah, Nebukadnesa, anatongia Nebukadnesa oai le tangata na ai fatasi malepovi, hallelujah, praise God, whaftai mole whamano, male whaftai mole aingo keriso, si iwa Timoteo, hallelujah, Nebukadnesa, ia le whapea mai Mike o Nepu mai Brisbane, ia, Hallelujah, whaftai, ia. Ole nau tātou ilunga, whaftai mo le whamalo, ma le nganga le whaftai, vi ia le I mea umalaba, ia manuia, le neia futali tātou fisili, ole to ino Nebukadnesa, e selemana ia, hallelujah, ole aima le povi, ai wo o se mea le tatau no o iai lo wolanga.
Aua whaatonu mai ai o e lo tātou matai. Pei o na poto ai o Nebuchadnezzar whaftai Florence Maltali o Nebuchadnezzar mai mangele. Whaftai. Mi ia leli. Mata wheo la ulu Matthew whaftai. Tele lava mo rea ngai mai. Ua tali le tātou whisili o le tupu lea. Na wha mawalunga i o na langona mauna manatu. Muli ane ina wa ai le mutia o na poto ai lea. Bai wa o whasanga i le langi. Hallelujah. Wa o toi ata mai. Wa poto le tangata sama mau ese male atua. Hallelujah. Wa mita ilona malosi le oa male ta mau ainga. A lea ua feta lai i ai le atua e ala i le ai fatasi male povi. Pamanu ia le atua mo le nei au auli la wa ona e tautua i ate o e Samoa. Male whana wale whatua tua i le nganga wha mawalalo. Amene. Manu ia tatou toi wheiloa i le lima i le afia.